Hallelujah. Kaito kaham. Bini khairokma hamjagma by flya. Amen. Hakhe tini bohaina seng kaplai ke kaitoni kok serngi man lai nai. Abuni bagai ozora belai special te belai morok. Amen. Te kaitoro nang glass ngi tongmani hamar ngi tongmani kogrok no nang comment section no share klaimano. Te nini a testimony kaitoro no bless klaimani kogrok no nang share klaimani bai kaitoni mong te ko sukha law saksita. Amen. Hallelujah. Faidi elamak ni ko sukru Bishramganj nai thaja thaisake Hakhe zora kahaman khaba puila kaitona hambai layana hafanono belai hambai nangsono kibiya nangsono yakariya ni thani bebak ya faru afanono belai kaham aboni bagi nangsono nini kok baike kaplai ke ya prishero nini kok ka kwthang kwthang kok nang bukhau kupulung khlai nang aboni bagi hambai tini mo khunjur kakrut te kaplai ke bukhau chui nanan bagi tiara fa bebak tin thani ya fa khlai tongnai jotoni shaka din thui ka thar sarsa yes jishu nin thi bai sin ka thar amen hallelujah praise the Lord. So fighting ozora kahamo sang jotono khulok lai ne GALATIA agam Galatian chapter 1 verse 10. GALATIA chapter 1 verse 10. GALATIA chapter 1 verse 10. And I now trying to win the approval of human beings or of God, or I'm trying to please people. If I were still trying to please people, I would not be a servant of Christ. Hallelujah. Jeng tini serai nglai nai. Sabuni mongko sungni bagai seng ya appreciate tongnai. Sabuni mongko sungni bagai seng samung khlai tong. Sabuni mongko sungni bagai seng jini ya appreciate mani aba sabuni mongko sungni bagai. Aborok no seng serai wngnai nango. Nang ba borok bai kaham hanjakna bagai ya appreciate tongkha. Jack lai nai ni. Nang ba borok bai tamnai kusuk khlaijakna bagai hakaba borok bai kaham hanjakna bagai da nang ba samung humuro khlai tongkha nai ni. Tangin male tomung no nang borok rok di thani wo borok rok no impress khlaina ni bagai ba borok ni thani mungsasuk manna ni bagai nang samung khlai tong ke aba soishu Khristo ni borok angmani klaya soishu Khristo ni a Kaitorni nukhung ni angai ja samung khlaina abo angmani klaya. Hallelujah. If I were still trying to please people, ang or Paul sai dong ang tomung no borok no kaham na ni bagai borok munushurok no okay haga borok munushurok ni thani wo kungkusuk na ni bagai no samung khlai dong ke tamni sa I would not be a servant of Christ abo Khristo ni seleng mani klaya diso Kaitorni nukhung ni angai a Kaitorni samung no khlai nai mani klaya tomon abo borok ni bagai ba niji ni bagai angai tong khangke. Hallelujah. Jeng poglai thai grei chini every step chini every samung bebak area wo a bebak no Kaitorni mung kusung ni bagai. Amen. Not for our glory, for His glory. Amen. Praise the Lord. Aboni bagai no serai endi nang kebo no baka hamri ba manja nang kebo ni thania su important buya
nini samung humung khlaimani abo borok munishuni bagui tangthang kaitoni bagui ingthang joto borokni langmo important samung ke kaito so nini ani samung bahaino a kaitoni mung kusungni bagui ingnani nangnai amen hallelujah phiabo sungja samung khlaimani bai borokrokni benefit ngai borokrokni profit ngai phiaba mung ke bini lobjakna nangnai okay bebak no bini bagui ingnani nangnai amen tangi okok rong no sung bujina nangke tabuk chungtei chungliya borong muri su takono nijini sini mungno tam budai tonglai sung sadeo belai famous na musung jagi tonglayo famous khoroksa susuno abu Jesu Khristo tangi asuk famous ke because of him bo khoroksa ni darate se sung sani joto borong ni sumsong na karjago tangi Jesu asuk famous ke bo khoroksa ni darate se joto borok kaitoni nukhungni engi mano jeng tabuk kaitoni nukhungni amen sabuni bagino GALATIA chapter 2 verse 20 utam sujak tong GALATIA chapter 2 verse 20 I have been crucified with Christ jeng Jesu bai baksa cross kanta bozaka amen neng ang te neng ang liya ang bo ang liya neng mo neng liya tangi hen make jeng agino chini je sungsanya sinimung asumso ganang sinimung abo Jesu bai baksa cross kanta bozaka I no longer live but Christ lives in me kwthang tabuk neng angnya kwthang Jesu Khristo aboni bagi jeng kwthang amen chini life chini bebak cross kanta bozaka Jesu bai baksa tabuk jeng je tabuk tongui tongmani abo Khristo ngani nangai hallelujah tangmale Khristo ne dar disi kwthang ba a Khristo se tabuk amen the life I now live in the body I live by faith in the Son of God amen tabuk as a bosago kwthang phiaba sabono poito khlai Jesu Khristo no phiaba physical already Jesu Khristo kanta buja fruit thei paikya a bahaike kungma borong ni bagi tapon poison mal ngi mano by faith ning saimandi nini ngi Jesu thei payo amage a thei baw nang mukhapsa go aboni bagi tabuk je nang kwthang nini phan baya Kristo ni phan bai so srai srai indi you are not you now you are in Christ Christ himself in you amen praise the Lord Jeffro nungomno srai srai nai tongmani judang nai oh Khristo sa ani thani tong Khristo se tabuk kwthang ani langmao ang kwthang bini jarai se amen amo haike Jeffro sung fully submit khlaimano buji shugo atong thobung abujuda asrang mung abujuda amen I have been crucified with Christ I no longer live nisa tabuk ang kwthang tomone angya Khristo se aw ang nai as a sumso ganang borok ke Jesu bai baksa cross kanta bozaka theikya tabuk je life of sung tongi to bate the life I now live in body nisa I live by faith in the Son of God nisa tabuk je life of sung tongo by faith Khristo also who loved me and gave himself for me a Khristo chunga sake hamjaka nini ani bagai langmarka amen aga samung humung okay bebak area wo sabni mungkusukni bagai Khristo ni Kaitorni mungkusukni bagai te khoroksani mungkusukni bagai buya te khoroksa ba kaham hanjakna bagai buya ba ani mungkusukni bagai nini mungkusukni bagai buya bebak samung aji ni bagai samung kaham khlainai Khristo ni bagai ingna nangnai bebak area ono bebak zora ono bini mungkusukni bagai ingna ni nangnai amen hallelujah aboni bagai no tangi omo hage sung submit khlaite ke tabuk sung bufani nogo a babu kaham Kaitorni nogo
There is neither Jew or Gentiles, neither slaves or free, or there is or nor is there male or female, for you are all in Christ Jesus. Jews, Gentiles, Cela, Berai, Sakurazak, Abahai ni Tabuk Krikha, Khristo ni Jari, Kaitorni Nokungni, Jung Khristo ni Nokungni Bórom. Amen. Hallelujah. Jeno Kongo Malik Tongo, Jeno Kongo bebak no ready khlai bebak no tiar khlai manai Abahai Tongo, Arte wana nanya. Jeno Kongo Babo, Ama Babu Tongo, Abasa wana nanya mani hai, Tabuk, Jung Jeno Kongo Tabuk Kaitor, bebak no Sranai, Sung Sana Sranai. Ano Kunisi Sung Borok Keba, Tabuk ba, Lenglanani, Khasrangani, Yafar Suguiranani, Asa Sugui Tongnani, Abun Chini duty. Amen. So Tabuk nini ani Cela Berai Sakurazak Razagya Gentile aku ni kunuk tai tamnai kusuk haser botisha kebang botisha kisani kerika. Joto je borok Khristo bai kerengjak aborok Kaitorni Nokungni. Amen. Nang Khristo bai kerengjak kan nang bo Kaitorni Nokungni. Serai sidi. Babo kaham ni nokungo tongmani ba. Nalai tong na simisi Tabuk. Amen. Abo chapter 3 verse 28 sejak tunggu. Galatia chapter 3 verse 28. There is neither Jew or Gentiles, neither slave or free, nor is there male or female, for you are all one in Christ Jesus. Jung joto no Tabuk tansa no kung kaisa Khristo ti. Amen. Kebano tam menamzak sidi. Kebano tay tanasle sidi no kung kaisa Khristo ti. Nungbo Khristo wa angbo Khristo wa. Means tamo no kung kaisa wa. Kebano mungsa hamya wa sanata thangdi. Okay. Kebano mungsa sek. Baiknya nasla na bata thangdi. Hallelujah. Juni sini mung tabu Khristo wa. Amen. So nungbo Khristo wa angbo Khristo wa chung no kung kaisa. Amen. Abo baino jodai bai puini borok ni bukrikha Cela Berai ni bukrikha Khristo toi tabo a kaisa jaga kaisa station sung sokpaikha. Amen. So sung Galatia chapter 5 verse 1 to sung waire waino pori layo. Galatians chapter 5 verse 1. Phioksa khatabu Khristo ni athri katharbai. Phioksa borok ke a wngnai no asao wngnai ni thaniwo depend khlayo a wngnai sa sabo Jisu Khristo. So jung phoksa khaba phoksa khake tongna sinai khaza khake singtai tonglai liya tuko za khake tongna sinai. Hallelujah. Kamsel ketal sumjak ba kamsel ketal sumjak kem tongna sinai. Amen. Ketala sopa kyable Khristo toi sob ketalan tongna sinai phoksa ko tongna sinai ak kesamo thangai singtai Bakhlai liya, Mia bosung serang lagi. Wak haite, tu kurzak mani yagola harpe bosung goyrok liya. Hallelujah. Sengtai goyrok liya. Asui haite yang liya seng, nijini kepatai nya sanai. Tabuk seng phiokzak kaba, phiokzak haikir tong lai nai. Aseleng jago sengtai thang lai liya. Amen. Verse 6 tam sijak tong. Galatia chapter 5 verse 6. For in Christ Jesus, neither circumcision nor uncircumcision has any value. The only things that counts is faith expressing itself through love. Amen. Khristo hanmani tabu saku razagya poralekha ganan poralekha gere abahira mungsa kauni ya tabu nang poito khode khlai Jisu Khristo abo simis kaun nunggo nang Jisu hamrekha poito khode khlai abo simis kaun nunggo poito khlai ka abo se kaitara lekha jago ba bole poralekha gana abo bo lekha jagya ba buri nai thok abo bo lekha jagya saku razak abo bo lekha jagya saku razagya abo bo lekha jagya nini sangsara tam achievement abo kaisa pono kaitoro tabuk lekha jagya tabuk tam lekha jakhnke poito nang khode khlai
nini poito tabuk Khristo oda nini ashama tabuk Khristo oda Jisu Khristo bebak samung kaham khlai kya abo no nung poito khode khlai aro se tabuk nini sungsani mungsa suk tongmani bai nung photangiri funugitei manya abo lekha jagya kaitoro but poito nung khode khlai abo se poito tamun khlai ke abo se kaitoro lekha jago amen ani kaitor mara hamre sirkha nung poito khlai ble abo lekha jago ani kaitor Jisu Khristo ni langma rohorka nung poito khlai ble abo lekha jago a Jisu sani subrai yes abo lekha jago Jisu thiben katharangka abo lekha jago amen nung poito khode khlai abo se sangmia bo surang like na 2 Corinthians chapter 5 verse 7 we live by faith not by sight jung tabuk poito se nokma oya amen a poito ganang rong no kaitor lekha jago poito kri rong ke lekha jak mungte kri kharo praise the Lord jeni kaitor belai kaham ashike kaham mungsa bai sujak nai kri amen you my dear brothers and sisters verse 13 chapter 5 verse 13 you my dear brothers and sisters were called to be free but do not use your freedom to indulge the flesh, rather serve one another humbly in love. Wow. My dear brothers and sisters, we call to be free. Jung tabo piok zak nise chini shini mung tabo. Amen. Jehato piok zak sini shini mung ba, ab piok zak tomung no. Takuk bukuk jati masak bebak jagao sung phunok lainai a phyok jago sung tong lainai Kaitorni mungno sung kuchuk lainai hallelujah kaito kaham mini khairok ma hamjak ma pai flaya tong thok di takuk rok norok khanke phyok jak na bagai se ringjago nukharaple phyokjak mung sisi ni bagai khajak abahaya amen sab goshi ani kaitor Jisu Khristo te ana phyoka Hakhe Galatia kokbai Jisu Khristo ana phyoka nor poito khlai jamle a Jisu ana phyoka hanai poito khlai ne ro a poito khlai ne bisas khlai ne ro no Kaitor lekha jago amen Hakhe Khristo ti bebak benefit ni no sokpai kya belai ganang hamsa ja hamari ganang Kaitor nukhungni molbrum ni langma manjak nung poito khlai nable nung tomono poito khlaio ke nung Kaitor lekha jagai tongo nini poito ni bisingtei samung humung ni bisingtei ya amen hallelujah Tabuk phyokjak jaga sokpai kya phari khoroksate khoroksa serve khailai nai khoroksate khoroksa chuba lainai khoroksate khoroksa a chuba laimani bai a tomung kaham tongmani bai ke Kaitorni mungno sung kochuk lainai amen verse 16 so I say walk by the spirit and you will not gratify the desire of your flesh Tabuk sungtam nuka Khristo baksa sung thei pai kya mane busago already a thei mung sung thei kya Jisu Khristo thei Hakhe tabuk Khristo bai krengma bai bo category o sok pai kya spirit category o pholani category o sung tabuk sok pai kya amen hallelujah Khristo ne jepro bakha bai poito khlaio bakha khulogoi sung jepro ro Jisu ne subrai ne sung jepro goshiwo afro bebak authority bebak power sabo control khlai bai a Christ himself Jisu bai thang ag chung tabuk sabo bai Khristo ni phola bai even Romans chapter 8 verse 9 sung nukha Khristo ni phola grei borok Khristo ni borokya aboni bagai sung bakha bai ke Jisu no ani bagai samung kaham khlai kya ni poito bo khlai lai kya okay tabuk tamo a Jisu no Subraiyungno ko shu sung bebak submit bo khlai lai kya ake joto power authority tabuk sabni control a Christ bini fola spirit
of Christ a Khristoनि phola chini langmo tabuk samung khlai tongo khlaina redi. Amen. Khlaina redi. Jepro phola samung khlainai bosakni muchungma kamawi thangnai. Ang samake haise norak phola baise teidul jakdi sakni muchung teita tongdi. Srai koklana phola baike teidul jak sidi sakni muchungma baike ta tong sidi. Pholani muchungma khe kaitoni mungkusuk ongo sakni muchungma khe ligela gai sokpayo lasima singsa sokpayo bothar mung sokpayo nasle laima sokpayo sakni muchungma khe gathalaya sokpayo but pholao khe goreng laima ni simise a goreng laima a kaham tomung a hamjagwi abo kaitoni mungno kusuk khlayo. Amen. Hallelujah. So walk by the Spirit. Phola by Sintito Zabdi Tabu. Amen. Praise the Lord. Tabu Pana Phola on Himpai Maya Punke. Just believe Khlai. Jishuni ni bagay samong kaham Khlai. They said, Alpha. Nangani bagay Jishun Rahormanang poito Khlai. Jishun Tabani Subrai and Bakani Dulam Pyogureka. Nang samong Khlai City. Okay. Automatic. A Phola nearly langmo fai samong Khlai. Nang submit Khlai the money bagay. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Jarai Jeffro Bumani Kanio submit Kalairo, Buma Boratam Klaiman, Naithok Bukhanai Rabi Rimano, Tomon Busapuri Keba, Erika Hamkam, Chumri Rimano, okay, Toitukuri Mano, Naithok Tony Mano, Busa Bumano, submit Klaimani Pagi. Zebusa Koknaya, Kone, Tukuya, Tasumrati, Hakhe tongnai. Abai cerai kita meng lena pada menamohong itu, budget cerai, bumano submit kelairo, ajaran ini cahara nai ni, ajaran ini dress nai ni, ajaran ini style nai ni, belai nai tu kote kom matongo. Amen. Hallelujah. So neng angpa hai no. Yesus Kristus no poito kelaio, keba poito no kelaidi, bo belai nai kolai kaham, babu ni bagi ni merah merek nai kaham ni bo kosio, so babai nai kol jakdi. Bobai teidul jakdi bini thani bebak submit khlaidi bononi ni langmo samung khlaina redi. Amen. Naina di musang bahai. But nang tomung ni flesh amu suma bakhlaina nayo ke bipod to phayo. Joto borok no bufro bipod klai ka ke jepro sakni mu suma thepalayo. Kaham ke nai di ni langmo mistake kabang khana bahai ke sok pai ke nai di nini sakni mu suma. Okay. Or korokso kya pun mistake khlai ani maya even anggo khlai kya. Tangi a mistake sok pai kya. Tangi a mistake engkang ke an sakni muchungma thepa mani bagi. Phaidi apuni bagi no. Sakni muchungma bipodo talango. Kaitorni muchungma pholani muchungma sungma excellent level talango te kaitorni mungno sung kuchu khlai mano. Abu bai ke. Amen. Hallelujah. So apuni bagi no for the flesh desires what is contrary to the spirit, and the spirits what is contrary to the flesh, they are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. Jazaga pholani muchungma tongo, ara busakni muchungma keplaying manya. Jazaga busakni muchungma tongo, ara phola bahine keplaying manya. Neng setabuk bozara tongna muchung. Your self-willing ang sakni muchungma wo, or phola samung khlai dengan langmo abo hage to nang depend khlai tam choice nin thani wo peba pholani buthai rok le bo bahai o sakni muchungani buthai bo bahai sang puila nai le a sakni muchungani buthai ga tamo first against sexual immorality atom shitra abo busakni muchungani puila mari tamo impurity okay oba keno debauchery idolatry. Okay, witchcraft, hatred, divorce, jealousy, fear, rage, selfish, ambitions. Okay, kebang mah. Asakti muchung mani tomung ke amohai. Sak mototui tong ruwo, kamai ruwo, okay, walai ruwo, nasle ruwo, tomung shitrao tlango, abongka sakni muchung mah. Naide ya sakni muchung mah asaki shitrama. Okay, tomung na hamza mutai jam khlai tong mah. My life, my icha, get up the good kanya kriya de mana. It's okay.
나 탕시리 바로 땅나 무슨 니리 살리 무쪽 마우더 탕나이 다복 앞폴라니 무쪽 마우더 파이네 choice 닌 타니오 비아바 폴라니 무쪽 마우더 하이 라프니서 함자그로 앞폴라니 버타이 tháiswkangrok tamu sengno sakni muchungmani bwthai ab belai kirima singsa sakni muchungmani bwthai sakni muchungmani bwthai bo bahai rok seng nukhana walai suklai tomung sitra khamai laimani siko kwbangma hamya abongkha sakni bwthai sakni muchungmani bwthai ge pholani bwthai ke bo bahai hamjagrok amen ge phola je furu tongo automatic a hamjak sokpayo bwsakni muchungma tongkha tui tongmani hamjagoni phulung naike tamungnai a hamjagong failing thangpainai but pholani muchungte hamjagmani ke everlasting abo hallelujah fruit of the spirit is love joy tike tongthogro hamjagmung to sokpayo pholani bwthai hisabe teitam khlai tongthogro teitama peace a khak sangrabani hallelujah forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Kaham ke pori nani 22. Nge tabuk ok kaini buthayo nang bo buthayo hamjak. Poilani sakni muchungmani buthay ke kosok khlaisa kok. Yang pholani muchungma ke tamo wa chu kumul kormo naithok. Choice nin thani bo buthayo nang hamjak ko. Bo buthayo nang thokjak. sakni muchungmani a bwthai ongkhormani abono da na pholani muchungtui tongmani ongkhormani a bwthai no da amen chapter 6 verse 2 carry each other's burden and this is where you will fulfill the law of Christ amen Moses ni bisingte anya farjak mani apto saimano 10 commandments 10 ta keram gobangma borok tamphon abono fulfill khlaimanya aboni bagai Jisu phai fulfill khlaimanya gatabo a Khristo sungtongo a Khristo ni kerong le bahai jeng eze kaitorni busa abusa ni thario tamo hamjak mungtongo a hamjak mungbai tabo khoroksa Suba laibi ni sao. Khoroksa ni poza tishro laidi ni sao. Hallelujah. Tishro laidi. Hakhe omotui kheno noro Khristo ni kerong no rakhok maklai ni. Amen. Gatabo khoroksa suba laimani hamjak laimani. Abono a Khristo ni kerong. Amen. Hallelujah. Aboni bagin tabo a Khristo ni kerong. Amen. A Khristo ni kerong tamo. Khoroksa no chuba laimani khoroksa no hamjak laimani au to belai klaise diba nabu bada tuk jagi tom bofuru tuk nai Khristo kri ke nang Khristo namle khoroksa chuba laimani abo amen always yes always abo chin thani tong langnai sengyang ak tomung kahamo tongre a Khristo ni kerong fulfill ngene amen Tangi sing tomung kaham tabu tongnai hingke jeng Khristo bani kaham khlaijaka Khristo bani kwthang khlaijaka Khristo ni bisingting tabu kaitorni nokungni haga tabu bebak se kaham already man khaba a kaham bai ke kaitorni mungno kusum khlailainani simise yes amen chapter 6 ni verse 7 no khuluk lai na sing do not be deceived God cannot be mocked A man reaps what he sows. Okay. Ta thokai jak dikhe ba bai. Nung je kayo abon nung manai. Ko bui nu bla na bo. Chapter 6 verse 7. Galatia chapter 6 verse 7. Amen. Tabo choice hamni thaniwo nini ani thaniwo bobono kainai bobono kaya but jeno nang kayo yes jeno nang kayo aboni bthaiyo nang manai
Praise the Lord. Hallelujah. Nung tam kay na mo sung abo si Bishram. Nung je kay abo na nining nai. Abo nung mara nai. Mai kay kake mai mara nai. Zabra kake zabra mara nai. Hallelujah. A man reaps what he sows. This out. Norok lama tak korodi. Kay to no korok sa fana paldi umanya. Borok khlaimani abono bo mara nai this out. Borok kay mani abono no bo mara nai this out. Nung tam kay abo sa nung hamjag mo nung manai. Nung nasle mo nung manai. Nung zoli mo nung manai. Khlai siya di ba? Kok ba? Dini specially tangi walay lay. Dini specially borok tang bulay lay ba? Bo aprano ri rohaka masi manjak rasite nung mo manjak ri rohoro pa. Ngbo mo nasing ito mo bopro nung manjak pino ri rohor jaw pa. Kabote bopro thaglai sinai ti thaglia. Tangi himalay sarai elam bago tamsa je kayo abur mano. Nung bo thapra jaw ni thapra ri rohor ka. Hai bo bor phai piu ka nung bor piu ka bo bor piu ka nung bor piu ka. Abo khake na tong sinai je kayo abono marao je kayo abono marao. Sakni muchuma tongka tam phai ba sum sok phai sinai. Pholani muchuma tongka tam phai chung sa sok phai nai. Nung ta bono kai nung bo category o tong nung sabo bai ni halo. Shiko bai tong nung shiko khonjak la diba. Yes, tabo nung bo jaga tong bo category tong na musung tabo. Bo bono nung kai na musung. Bo category tong na musung, bo bono nung kai na musung. Abo simis tabo nung decision mana nai, nung jepro decision nai mano. Wow, in life, ang pelay dynamic ni tanay. Amen. Kaisa din decision. Praise the Lord. Agad tini ni simi kaham no kai sidi, kaham no na sidi. Kaham no tong sidi, kaham te busung sasangan ni no tong sang sidi. Verse 9, chapter 6, verse 9. Let us not become weary in doing good. Niso. Samung kaham khlai tiniu ba tangile kirnani tangile lasi nani tangile wana nani samung kaham no ba tong thogu se khlai nani adi ba Khristo tongo buiba ta mungsa sa da no sido lasi ma singsa aga ba khogui borok ke Khristo o abong non nang kaham blena akaham no tuin ta lasi di ta kiri di nung Simon kanable kaham nai confident nang di kirina bonangya lasina bonangya sundrona bonangya for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Amen. Abo hai keno phaidi abo bai no phaidi ni sa jeng samung kaham khlai mano seng taya ka lailia thagau taya kan jeng khabaya oi samung kaham khlai tong kaham ke rana ni jora hai no sok pai nai ni sa seng mai bor lai mani tabuk to mai bor ma jora kalai sayap le asuk ha mai slam pharandi som di gera asai di ayang khato suwai di ha kaham ke line boto khlai di ali sar di haina hai punda sano tok da sano bera di muruk di tor di tui di o tor khabla angka haina hai khato suwayo di has khlai di okay has khlai ka ready khlai ka haina hai ali puisa uka okay yagol nai naharuka okay am bar boruka borman yagolo okay tui uzun keruka am bar nai singuka okay oh yang sogui tong khabla ba yong sai tong kala haina hai yong ni bitiru di okay oba haken nai singte punda sano tok da sano gayang torte bubar barkhe se ha mai bethai ong khorka mai bethai no munna ni nai singudi okay muni pai tamungkha haina hai rawi pai nogotu phayudi pharano di nagudi pharano di ampra haina hai suguyudi ampra se maislam ni mairum ungo
abo suk process same maybe tabuk nung tukjagwi tongwi mano Khristo maybe nung tabuk dot lasima singsa ungjagwi tongwi mano maybe nung belai khen tekto nangjagwi tongwi mano maybe bu yakar sin aba high condition pan ni life of phai mano but srai ke saimandi saimat jagnai hingga tamo obono rana ni jora phai tongo okay praise the Lord amairum jepro nogo sokpayo maislan jepro nogo sokpayo atong thokma juda so nini bo ani bo amahain jora phai tongo khlai jora molbrom ni bagai kaitorni no kongo sing tonginai belai tong thogoi belai khasrangai arawana mungmo tongla kir mungmo tongla sondro mungmo tongla okay abo de tabuk ni sapar a suffering ro artik mung sapano tongla samagino samung kaham khlaina no takhibidi tongdi continuously khlai katharo kahamo hamsajago tongdi continuously wait khlaidi nini azora phai tongo excellent jora abo molbrum ni bagi engnai te kaitor bai nang tongi manai tabuk maybe a kisa misa satok pitong no tei nang bokrok tami hindi ta sunrudi ta kiridi just relax simisi engdi kaitor no samung khlaina rodi satok pitok phai probo khushi monoi tongdi tangi himale nang pohor category sopai keba tabuk borok nini bisingo ari hingi basanani tabuk jengnai unthung abo srapsani bagi ta kiridi ta sunrudi amen hallelujah sabuni bagino je kaimani abono mannai tabuk main hingke borok tam sa abo bailani tamuba ang ba kaitoni mungno kusuk khlaina bagi sible ang je kogno sabo kaitoni mung kusukna bagi okay je kogno sambai sabuni benefit en borokni benefit dong so borok ara kaham da hun hnya abo to ang saimanya but Jesus Christ command rojak tongo go and preach thangdi te sawidi so chungbo abahin makalai nai je propan mano ma salai nai tamono kothoma kaham no sadi hinka ma salai sinai samani sing manthai mannai amen chini reward tongo chini sokat tongo a sokani bagai sing khatung khaja nglai yana praise the Lord kaitoro bebak no mol brumni permanent sensani ke bebak temporary semia serengka aboni bagino tabuk obose ang isa highlight kai review nai jeng Khristo ni mung kusung ni bagai seng ya prima shalai nai amen borong na kham rana bagai buya o nijini mung kong lo kusuk khlainya bagai buya hallelujah Jesus Christ ya fruit yo jeng mut thaiya tabuk seng kwthang tongmani abo Khristo se amen abono suija chapter 20 verse 21 I have been crucified with Christ, and I no longer live, but the Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for us. Amen. I got for me. Khristo ni bising thaiya, tabo Khristo chini lama kwthang tongo by faith chung ya prishalai nai. Amen. Praise the Lord. Tangma oje kaham langma. Tabo Khristo te chiri langma sokai kya aboni bagai. Oro tabo porelakha ganang porelakha kri hini kri je poito khlai nei bini bagai no asep ap je poito khlai nei bini bagai no aseng sasa. Amen. Amen. So tabo fyokza category sung sokai kya fyokza grahung ke sakni muchung tui tongya phalani muchung tui tongo phalani muchung tui tongla ka hamjabo khasarango okay kahamo simi piaba sakni muchung tui tongla ka ba lata pata kirima singsa jaga thangi sobuyo. Hallelujah. So aboni bagino seng tabuk kahamo sokpai kya ba kahamon tonglai nai a kaham rana ni jara sokpai nai apro belai seng te utong thong mo tong iman lai nai phadi ke tina sung siteng asa kolok phasing thang laigla khana Sunday service tongo okay aboni bagi seng kai to na hambai lai nai nang bahai no tomung no free nga phai mano the body of Christ in gathering Agartala bongo heritage restaurant ni hall room ekta somoyo reporting time okay service jengo 1:30 aboni bagino phadi nang service manjana mo chungke manja phani Agartala heritage restaurant advisor by Patkarani Kacharo abo ektao pothum usung sengman inke sara ekta na detta okay detta
so nang phai man jang phai mano phani ka ka kanani service ni bagai ti prahas te ti joto jongor tongnai rok ni bagai kaidona pal ke sang hambai relaya afandona hambai the body of Christ ni ministry of body ni bokrong nang su subrai nang su sini phai sing ke chini bagai kirima wana ma kerikya hallelujah praise the Lord the night tongnai joto ni shakawa nin thik ke thana sarsa nang kathan kaham hamsa sak khlai ke thank you Lord ti prahas ti ni thani ya par Lord nini sobolo belai tong thobo nang asa apply ke ching lang wan tongmani pa sikla salai kaijak borza nokum khaza joto area ni por joto category ni por nin thani submit klai lo nin thani japru ya far soidan ke ben sabu James chapter 4 verse 7 sarai season so nin thani submit kai lo soidan odikar kre tir prahas tero disturb khainani oroni borona disturb khainani safe sumo jesu ni apply mo mai declare klai tir pra has this safe and secure in the name of Jesus. Amen. Or night only koroksa, night only koroksa. Belai special, belai safe, secure, kaham, the alaida, gathar, aham sazak, balbrum ilang mau setam. Thank you Lord. Thank you. Praise the Lord. Kaito belai ke kaham. Amen. Yesu ni mong maki bebak yafar. So, asa kolok fasing tang like sengzo tong tiarang layana kanari service rom ibagi. Okay. They like a hambai and close live close like today so awa hakeno kroksa to line kai doro they tum salai nei hamjak lai nei kaham tongmano continuously punuk lai nei kai thang lai nei rana ni jora phai dong apro tong thogera lai nei amen